Pamiarsa, tahun ajaran baru pacang rauh. Duaning kantun ngarepin gering COVID-19, pamargin penerimaan peserta didik baru utawi PPDB ring Kota Denpasar, warsane mangkin sampun ngawit kasobiahang. Pamargin penerima peserta didik baru warsane mangkin mabinayan ring warsane lintang. Jalur jarak terdekat nenten kamargiang malih. Disdikpora Kota Denpasar rauh mangkin sampun nyiagayang jalur khusus majeng krama sane keni pawasana COVID-19. Kadis Dikpora Kota Denpasar, I Wayan Gunawan nlatarang, PPDB warsane mangkin anut sakadi Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia Nomor 44 warsa 2019, indik penerimaan peserta didik baru pada taman kanak-kanak, sekolah dasar, sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas, miwah sekolah menengah kejuruan. Sajeroning pamargin pendaftaran sisia taman kanak-kanak miwah sekolah dasar, kantun pateh sakadi dumun. Kartu keluarga, KK, miwah akta kelahiran kadadosang prasyarat utama. Pamekas majeng sisia sane ngranjing SD, calon sisia wantah kadadosang madaftar ring asiki sekolah kemanten antuk nyukserahang surat pernyataan. Tiosan punika nenten dados ngamargiang seleksi malarapan tes baca, menulis, miwah berhitung. Majeng SMP Gunawan nlatarang sampun kasiagayang jalur zonasi, afirmasi, jalur miskin, jalur prestasi, miwah jalur perpindahan tugas orang tua, luire 58% antuk jalur zonasi, 5% afirmasi, 2% perpindahan orang tua, taler 100% jalur prestasi sane kajangkepin kuota prestasi akademik miwah non-akademik, Utsawa Dharma Gita, olahraga, seni, peduli lingkungan, miwah PKB. Sajeroning pamargin jalur zonasi, suang-suang wewidangan sampun kasiagayang asiki sekolah sane nampekan. Wenten taler jalur majeng krama sane keni wesana COVID-19 saha penghargaan peduli lingkungan. Samian tahapan PPDB SMP ring Kota Denpasar puniki kalaksanayang antuk online. Gunawan ngwewehin, SD negeri ring Kota Denpasar akehnyane 168, antuk daya tampung 9572 sisia. Antuk SMP kasiagayang 14 SMP negeri, antuk daya tampung 4176 sisia. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.